Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar guys? Kali ini TO Bank Batam tadi sholat Jumat coba merekam sekeliling masjid yang masih hijau dengan kebun, pemandangan, dan suara-suara yang unik. Ada satu pengalaman yang sangat menarik tadi. Kalian bisa dengarkan baik-baik. Ada beberapa suara aneh dan juga penampakan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe-nya. Assalamualaikum.